Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, video kali ini aku akan menjelaskan tentang bagaimana cara mendapatkan skin Aurora secara gratis tanpa menggunakan Demon. Ini skin ini merupakan salah satu sebuah event yang diberikan Mobile Legends. Kita mengumpulkan item ini honeypot sebanyak 7, dan cara mendapatkannya pun gampang, hanya melakukan login setiap hari. Nah, kita klaim dulu, dan untuk mengambil skinnya itu di sini. Kebetulan saya sudah login sebanyak 7 kali, jadi kita tinggal tukar saja dan tada. Ini adalah skin gratis tanpa demon atau menurut informasi peserta pun.